A bɔri maa mini a bɔri maa nation fans message ŋɔ chanila yi sani ka n yɛn galim ka feeya ka n suhu yiɣisi bahi yi zuɣu pam ni yi ni niŋ Salmaani yɛltɔɣa shɛli ka ti daa bi mi ka tɛhila baŋsim ka yi wuhiri ti maa bee ka tɛhila yi ni yɛri shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka doli doli li ka di ti nyɛla boli yoli ka yi boli Salmaani mini o family zaaha, o mini o fans mini Salmaan group maa mini o nation zaa. N nya n reason ni nyɛ shɛli. Alright. so a bɔri ma m be n niŋ gbaliŋ zuŋɔ mali chana zom Naawuni dim suɣili a mini a fans maa yi lan boli Salman India doo mini m malila taba M mini ya malila taba, ŋun ka yi nyɛ yoli. Ɛhɛ, di wahimi ni ti ni be Ghana maa ka ninvuɣ bihi nyɛ Indianima, ka zuŋɔ ka shɛb pili India sili. Eeh, Salman niŋdi di ŋmanila ŋun nini m-bi neei bee kaman o kala baŋsim no. Hali kɔpu gba nyɛla baŋsim, so chɛliya ka ti appreciate it sometimes. Let's just support the movie industry ka ti zooi and eh, nyɛ ŋun lan nyɛ a bɔri maa fan eh, ni Salman fan n tiɛha ti ni lan daari tab shɛm maa di viɛli pam di chɛmi ka movie industry bee entertainment industry ka di niŋdi nyaɣisim. This is the fun part of it eh, with Abdulbasir Kwetiri on Kaman How. Peace out.